Yn ogystal â gallu defnyddio ffracsiwn i gyfrifo'r rhan neu ddarn o siâp, rhif neu faint, mae pob ffracsiwn yn rhif ar ben ei hun. Hynny ydy, mae gan bob ffracsiwn ei leoliad ei hun ar y llinell rhif. Nawr efo'n hyn, mae gennym ni nifer o linellau rhif, sydd ar hyn o bryd yn dangos lleoliadau rhifau cyfan dim ac 1, a be na'n ni'n neud yn awr ydy ychwanegu rhai ffracsiynau cyffredin i'r llinellau rhif yma er mwyn gallu cymharu eu maint nhw. A mi nawn ni'n neud hynna drwy ystyried fod y pellter rhwng y dim a'r 1 yn hyn yn union 12 cm. Nawr os dwi'n marcio i ffwrdd fesul 3 cm, 3, 6 a 9, be dwi wedi wneud ydy dwi wedi hollti'r pellter yma rhwng dim ac 1 i fewn yn pedair rhan hafal. Ac felly, dwi wedi ffurfio'r chwarteri, 1 chwarter, 2 chwarter a 3 chwarter. Ar y llaw arall, os dwi'n cychwyn hefo yr 12 cm ac yn marcio ffwrdd 4 cm ac 8 cm, be sgen fi fan hyn ydy tair rhan hafal, ac felly dwi wedi ffurfio'r treianau, 1 treian a 2 dreian. Neu, beth am gychwyn eto efo'r 12 cm, ac os dwi'n marcio ffwrdd fesul 2 cm tro hyn, dwi'n hollti'r pellter rhwng dim ac 1 i fewn yn 6 rhan hafal. Ac felly, dwi wedi ffurfio'r 6 fedau. Felly 1 chweched, 2 chweched, 3 chweched, 4 chweched a 5 chweched. Nawr, drwy edrych ar y llun yma nawr, dwi yn gallu cymharu maint rhai o'r ffracsiynau yma. Er enghraifft, fe fysa'r ffracsiwn 5 chweched yn fan hyn yn fwy na'r ffracsiwn 3 chwarter oherwydd mae 5 chweched yn fwy agos at 1 nac ydy 3 chwarter. Dwi hefyd yn gallu gweld bod y ffracsiynau 2 dreian a 4 chweched yn gywerth, rwydd maen nhw'n ymddangos ar yr un lleoliad ar y llinell rhif. Ac o wir, mi fasa'r ffracsiwn 4 chweched yn symleiddio lawr i reid y ffracsiwn 2 dreian. Mi fasa'r un peth hefyd yn wir ar gyfer y ddau ffracsiwn yma. Mae 3 chweched a 2 chwarter yn ymddangos ar yr un lleoliad ar y llinell rhif. Felly, mi fasa 3 chweched a 2 chwarter yn ffracsiynau cywerth, ac o wir, mi fasa'r ddau yma yn symleiddio lawr i'r ei ffracsiwn hyd yn oed fwy syml, sef 1 hanner. Felly mae'n werth cofio, fod gennyn ni fideo arall sydd yn egluro sut i gymharu ffracsiynau gan ddefnyddio ffracsiynau cywerth. Mae yn weithiau'n fanteisiol meddwl amdan llinell rhif fel hyn os dyn ni eisiau meddwl amdan maint rhai o'r ffracsiynau mwyaf cyffredin a sylwi'n sydyn pa un sydd yn fwy neu llall neu pa reis efallai sydd yn gywerth. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.